Toh ini ladak nilitu tong sekot ben media korti tumhan kachupapon nangkok mate kachupapon ke nitum eson soni nitum la original EPSLC rose la pen la inglong arjan EPSLC atum nitum ke ongdung karbiang long arat atum phan ke pachini ye phansi pin la bangso press meet phapon lo la pen thu nili la bangso rata phan lam the si sini tham the prang pinia prang sini ni nang tum phan chorong tung lo media korte tum phan athenang li tum tong sekot pen stami ni tum ka chup phap pona teng pen nang li tum nang cherap nang jitu dun pot aprang sini li media korte te phan si idi churu parpik lo la pen thu pini labangso press meet kopia posi tum donang kokma la pen ke pini phaponang kokma pulo tangte nilitum rose arjan matela inglong pen rose arjan lake nilitum chipulo original APSLC lo nilitum lake registered dal kaprek nang puji mune nanglitum ke NGO nanglitum ke kopene biya sokaron phaga sokaron punang puji mune tani tum chedan joni phaning hanghe bang nang papuna tamen yitum phaga so biya sokaron atuma mate kopi ke klem atuma nitum muarni aporang chocolate rada tum nitum klang ko nitum phan biya sokaron phaga sokaron punange puke hala nilitum ke klem akam mi ong potsi nitum phan anga sor sadu nilitum ke APSLC rose arjan atum ke nitum ke kadu abe phansta me BJP phan punon Congress phan punon ESDC atum phan punon kapre political party atum phan punon nitum pisung nundi puloge di nitum pisung nundi pulo nitum ke election ke chepa high pen arleng theke chepa manji phan ulel nitum ke APSLC rose arjan ake hai jem hanse ake hai Peter Tiso la penili tum jokta hala election je paha ye phanle nitum ke claim kali nilitum ke ekmatro ke claim pi ke lahlo karbiang long arat akang chir ningkan plikep sosilo ka chesong inut wang po pe beng hoy rada tum phan hemprek amen pen amek pa prang po kaprek rada tumpe ali chu en po tapson asong do piklo asinili asong men ke pudam de lo stamela poson do piklo ponchosi pudam lo la pera chini lo la bangso bangke la so akam ke ahok lo tasi pinier ni tu APSLC rose arjan la pen ke inglong arjan ake hai jem hanse la pen ake hai Peter Tiso la pen ni tum jo Forum for Hills Autonomous State Movement poni tumpang chengsi Chedon Sarpen Karbiang Long West East Lapen di Mahasau nitum claim joy pokam kali ke claim chonghu pokam kali nitum social media pensa me than lo lapen ke my meeting pentame nitum chethan chimum pon pemesi labang so farom ke seng lo halada farom long nitum APSLC atum det le kachepa thek det lapu kali halada ake hai jem hanse sar ake hai Peter Tiso sar alang tum det le kachepa thek det ji lapu kali halada ke forum long ke nang chin dum lo kado weda nang thek gun et lo ake hai ex CEM Jokson be sar ake hai alang li jokta hadak do lo advisor lo chief advisor lo lapenthu ex candidate ESDC ake hai Sona Singh Terang sartame haladak chief convener lo lapen sodak thak haladak ake hai
ani sangpi irita kam sapi jokta haladak a executive lo penili jokta haladak forum long a executive lo la pensionak taksi nilitum la bahani thom cholo pokali ex UPD sumta ladak dolo KNC tumta ladak forum long dolo SDC Youth Front tumta dolo forum long si dolo lapen KSA tumta dolo lapen ke dimahasa apex body tumta dak si dolo pulo tangte ni tum phan nang pu un e jela ke claim ke chong hu pu ke nang pu un e ni tum claim pi peme dam pi peme Karbi Anglong Arat Akangchir Karbi Anglong West East Dimahasa Akangchir ningkan plikep sose pene ka chesong ington proof nang ne ho komen pensi ni tum chesong lo pini farom pene ka chesong pini penang anang deng le lo ni tum council phan apresar PC council pen autonomous council aman ke do Dr. Tuliram Ronghang CM son chipilo ami wang region son chipilo kong rong pi rita kram sapi tum pupe oi nang tum region son chipino korte tum oi nang tum region son chipino inggir atum puni tum badu phanta pupe sita alang litum kachinia ja kong do ko ga yoine alang tu ka matha aklong apale thega yoine ni ke do bama dim ke adim meme opposition meme puchini si piniari haladak pe alang tum jaga thar penchi osi alang litum kemisen adim si alang litum non kam claim bom lo lasi ke damtang non la regeneration ke jipibre tu phantame isia bangke ni tumai hin pen ki pudami bangke halatum ta nili tuma sonak tha kachini ajakong kido atum lo lasi pini kongrong pila perita kam sapia phan koi nang ne APSLC long kaching rejected that kaching dom rejected that ke rita kam sapia ke chok che kali kongrong pia ke chok che kali ke chok che ke komani tum long si do alang li tumai hem long ya ka thar tumai hem long si ke chok che hol mu dak si do hadak lang tum long ke che maintain rejected do kanem thu ha ka bo su dak si do ni tum hanang punang ne ni tum wang det ke me se nang po ko mati di ni tum ka he nu tum wang de lo tang ta ke me se nang po ke mati di ko pia pot nona bangke na he nu thu ong lo la si ni tum ka sor sap ke kali tapi alang tum ni tum hanang ki pu wek wek kata posi nili tum ta labang so bangke lam klar ke jipilo la se nili hin pen ke puje bangke Karbi Anglong Arat phan la hello nili hin pen ke puke pen ke mane phan nili ki pudam to ji komania party phan nili ki pudam to ji la bangke nili ding hang he to la si nili hin pen ke lan si pini Karbi Anglong Arat phan pachini thek chot lo nona por la ke yitu malong sangpi ni rita kram sapido alang lihin kan sami sitami atumi Johnson be phan engine so me akihai alang dike former CM lo alang li arta dam olo arta dolo te bon stami ja ho make bia thoibo atumi ke hala pusi bangke rat khan kachi mum lok lo tangte alang li tum ala hal alang li tum ke claim ching hut ko alo ni areng ki so ahu ke so alang li tum party penang ando atumi ki thekdon lok te alang litum arta la an ki dam lo tami alang litum lagli alang litum akang cheer papleng long nang jipusi labang so forum long si do rapet chisong rapet ke kadok ka bestami ni itum chi realize nang ji itum asu marching honduk kulong te kadok ka vetum sitami kachisong kachipaduk kang tung atumaphan lapuson hipudun sit abang ke ing ton lo na munit kachisong ji abang ilitum aphai chibom lo arni ilitum aphan kado kavi kacholang ren pencheng lo kapati pencheng lo ko an lo ni day and night sitami lapuson akisung do so pinso so arlo atum sitami lasi ilitum aphai amuluk takompik lo lasi adon tin pen muluk ta chanang ji adon tin pen setame ta chisong along ta chini japhan wang iknangi study du nai research du nai kopi silatum ke clamaret ma ahok tong latum ka chisong ma piniar ni hiki aduli CM MP MLA long stame la hai ke hang aphan ke la hai tangkanangi po phan mathai e
lapenan parta election nang pehay nang G wapan arnisita lam kelet kelet taning jeje kadi rat along dampen hem break long nang G lapen election ke thur the pusi na hox tame ke than pon ki bum pon lehlo rat atuma phan pamang hunang ne rat atum ke innocent harong a rat ki do atok anu tum ke ing thir at aning ing thir at lasi itu maning ta chipang thirnang ing hota chipasa unang nilo ing hota chipang thirnang i choy kilo ka ching choy son thought i bangs tami ining arlos tami kasa ura pot ans tami lang ke ching du eda son thought ining chiroi pen itu okay we are all brothers and sisters Karbi Anglong East West di Mahasau arato ans tami ilitum ning isidolo na lahelo mati gorlosaki puta CM di masa Gorlosaki puta. Alang lita, once upon a time, I was underground party, DHD. Alat daksi alang li 2005 aning kans kami ala Karbi lapenke di masa tum arona hood alang li ki Karbi ahem si alang li boha kedu. Alang li kaya pan de ching hon alang li hepik ni tum fan 2 hours di Mahasau kedam alang li na ching kidun. Nasi CM si tami di Mahasau si tami laan a respect ki pilo labang so hempre ki long dia pat la son thot si Dakar biang long CM akai sar tuliram rong hang sar alang li si tami aning hang pamilo la son na taxi congress atum ta aning hang pamilo son na taxi SDC tum ta ka song apurun ko anlo ni aning kan lasi katu kavis mustami itum ning isipet hang rapet lo nang pusi nili sitami rat angno la pachini iglo itum pan bidi nang thanun pemelo apian ke ahog lo nang tum che song no bonstame piniar nian tame ka che song ahog pe nang klang te da posi itum hemprek long lerek lo kumane asong tum ta hang lo stame ahog pe da ke hang kalip pa beng hoi ti tia posi pini hemprek long le dat lo lamposi nang tum Forum for Hills Autonomous State Movement waktu nang tum hang pemenon ne Karbi Anglong Autonomous Council Dr. Tuliram Ronghang CM Jok pen sitame nang tum apam ardi nang pidun pemepo pusi pini Karbi Anglong CM Dr. Tuliram Ronghang saritame nang cecak don pemelo lape alang lipan esoni tum chorong tung Dr. Tuliram Ronghang sarapan alang li son si pura ta thengno si pulo komam tu alang li pu pulo tangte SDC foundation der ni di fu club long si alang rat amai pia thengno si alang li ning ye dak lo lam chak ti pilo hemprek akache song lo yong si ne CM yong si hemprek akache song penamen pen anga cherab dun long yong si partia tum kopena ne phan ani nang ke oi do pulo tangte BJP atum ani nang ka oido pulo tangte pini ne Dr. Tuliram Ronghang ne CMC pulo BJP atum aning lagi nang pa oi nang ne hempre ka hanglong ne adjat tami nang ke songdun vegji pu alang lam chak chipi peme lapen surat tum pulo CM Tuliram Ronghang bangke alam ki puchoji akam claim pusi ko ongdung otum bangke pulo sitame Dr. Tuliram Ronghang sarbago pilo Chief Minister longas ta meli tum phan nagapa chingkia phan nang chirap nang chetu dun si hada nang ponlo chingki che than dong pemelo alang li ta dolo kadi nilijok ta dolo kadi karbire cho ta dolo UPDS atum ta dolo ex UPDS atum hadi latum ta dolo KSA atum ta dolo SDC tum ta dolo KNC atum ta dolo KCS ta dolo lame tamai tum ta dolo kadok kawe damsi hadak chingwai dam ching sai dam pemelo lake ka chubai kam pin lo ke lasi Dr. Tuliram Ronghang sarabang nang chingwai dun peme dagra da theno ka ni thap chot apukali hadak an nang chingwai dun peme tape haladak alam akol som lo je non cheklo yom thoma philo tangte faramatum phan Delhi nang hangpo super talk aphanang hangpo nang tum haladak pa si chini dak po je kopia po si hemprek long le det lo lapen long le det po ma lapen long ji ma mate long ji pulote komam tu la long po lahai alam klang dak po
si halabang so porhut radatum karbiang long radatum panili chuning rikala hello labang so social media acha taipen nang inghong duno ni tu phan on toto ni tu phan kom se kom sita halabang so poran ke ni tu aporang chuhang de lo ni tu phan nang chirap nang kitu dun tha lasi jong si labang so hempre ka bang ke nang ji po bang ke hang jolo ingchir duk po bang ke hang jolo bon sita non nilitum ang rup ke un edlo nitum ke ang chak chalo ang chak ta ahok ahak ang chak bang delhi ke ching wai dang po hut ang ke rata phan piklang dak tang det lo ke rata tumyong sia hok pet hempreking chir binong pulo tang te nang chirap dun tha pusi rat atuang phan labang so social media chatai pen pechini iglo akoyong sinang chirap dun de pulo tang te ahok lambang ke lehelo hempre ka phan aninga klopen ar iedet arokom usi ni tum chi nam thek pula bangke ahok peda bangke non nilituma phan nangi pu kala hello nilituma sapso ninga chi oi ason ke dolo alang lita ninga chi oi son dolo yo nirita kamsapita nilitum konane konana dim pen wang juilo aprang konane nitum kam claim bom lo hada kam claim bom lo pot nilitum hodak do wer nangji uke nitum phanang pune kalimadi Article 19 le no lasi nilitum hala dak ke chengsi APSLC aben punang kopo ake hai gyai ka thara tum long penitum wang juilo laso wang ju yamat nilitum phan nang pudun baret ke nang pudun det nang po athe democracy adet dake ining hangaling claim long freedom dake lamposi nilidum konasi ke dam konasi ke claim jima nilidum ta right do lamposi nilitum jahai ka thara ke hai long pen itum wang juilo wang jui pen nilitum phan munitum nang thek dun long lo kopia posi kong rong pi kopia posi rita kram sapi jahai ka thar long pen dam jui ma wa question dopik lo nili phanang e puda dopik lo ake me ganang pu pedat sita nili ningo e ake mele nang pu pe sita mate akahe nule nang pu sita ake mele nang puta nili chi hok he akahe nule nang puza nili ningo e pilo pu tangte kachini thek the ara da tum ke nang pu nang kok lo mohala tum ta chini lo pu tangte mo phinang pu pe dia ji kopia po lo pu tangte ni tum phanang kang tom tum phan ni tum a hir jume pinang ji arnam latum chini thek thelang gyan evelang gyan pitha ni tum pen kom chet atum ai selang lu bui bai lang la ni tum hana pu tum na hok ta kama thadam pali thek theder lang lam posi ake me ke claim long talatum ake me pu buji dam thek theder lo a gyan evedat lo aja kom evedat lo lam posi la tum phanta gyan pitha labang si tu makenang ji lasi ahok peda bangke non nilituma phan nangi pu kala hello nilituma sapso ninga chi oi ason ke dolo alang lita ninga chi oi son dolo yo nirita kamsapita nilitum konana dim pen wang juilo aprang konane nitum kam claim bom lo hada kam claim bom lo pot nilitum hodak do wer nangji uke nitum phanang pune kalimadi Article 19 le no lasi nilitum hala dak ke chengsi APSLC aben punang kopo ake hai gyai ka thara tum long penitum wang juilo laso wang ju yamat nilitum phan nang pudun baret ke nang pudun det nang po athe democracy adet dake ining hangaling claim long freedom dake lamposi nilidum konasi ke dam konasi ke claim jima nilidum ta right do lamposi nitum jahai ka thara ke hai long pen itum wang juilo wang jui pen nilitum phan munitum nang thek dun long lo kopia posi kong rong pi kopia posi rita kram sapi jahai ka thar long pen dam jui ma wa question dopik lo nili phanang e puda dopik lo ake me ganang pu pedat sita nili ningo e ake mele nang pu pe sita mate akahe nule nang pu sita ake mele nang puta nili chi hok he akahe nule nang puza nili ningo e pilo pu tangte kachini thek the ara da tum ke nang pu nang kok lo
mohala tumta chini lo pulo tangte mo pinang pupe dia ji kopia po lo pulo tangte ni tum phanang kang ton tum phan ni tum ahir jume pinang ji arnam latum chini thek thelang gyan evelang gyan pitha ni tum pen kom chet atum ai selang lu bui bai lang la ni tum phana pu tum na hok ta kama thadam pali thek theder lang lam posi akeme ke claim long talatum akeme pu buji dam thek theder lo agyan evedat lo ajak ko evedat lo lam posi la tum phanta gyan pitha labang si tum akenang ji Tum kewan kecik madu ke pot lapen ahok ke dalam kecini jia pam si nang tum setame lada wang iglo chorolo asi pini lada akihai Sir James Hanse aboha ahem along itum chingrum lo asi lada nini tum suarlo tum setame non dolo lapen sopin sotum setame dolo lapen ni di prangjong alang ni akihai Sir Kongrong pi alang di Vice President PSLC original rose symbol alang di Vice President Arpu kasi alang di pen kapachini alang di klardak lo pusi nini ta matha dam lo na pen rada tum setame ladak pen kachini dun alam anke nang tum setame lamun chidam pensi nang tum setame aprang kengkam kache jor pen dia pansi nili hin pen setame kachini iglo nili ke ahok pet pen ka Charlie pen kilong syllabus ateng ulutangte rural development rural transformation wrong root setame kopi si akang chir wek pulong te handbrake article 244A ilitum aphan aprang raidang in pi handshake alang li ilitum phan ang chesong pilo alang li 1951 52 ha 1969 an Meghalaya haladak kado kawe is atu penchepangrum si haladak handbrake alam haladak akar biang long tum ta handbrake nang jipu si ilitum aphan hala sohut ilitum aphan raidang in pi handshake ta ilitum han ipelong pidunno tebon si tame Assam government along si dodunji ku Congress kachari ahut kapuson si kithe kiting leaders atum Congress adin ahut kapuson kaning jedun dat kana job ilitum pinyar ni anstami akichok jamdo ilitum dak chethan dam lona kumani yong si nangli khan kicheng ar inar dat lote arbi tanang par dat na nangli alar ki hui dunji phan nangli mathari kusi lage ilitum phan ki kroi thip la pen ke litum ning ki the pensi lada ke ilitum afusar arna malam bible kang cher dong sitani la puson ki tokdu lasi nili akama masia we bang nangka sorsa long nili alar ki hui dunji ke ni kam kali lagi arnam si chini la pen mithang si chini but freedom of religion, freedom of politics, freedom of speech and expression. Article 19, like a democratic country, like when everyone has the right to choose their own religion, own politics, like when nangli PC nangli choji chingthangji, like a freedom of rights and expression. La Article 19, la bangso alam le kado kabita je respect luna. Why we are having this Constitution of India? Ulotang telitum anutin sitame rights do. Lasi kachini ni kethe lapen ke kipudun tot kipudun sit ke mopen akihai Sir Kongrong pi pen sami than igdaklo kachini ajakong kawideda tumsi kapuson kipulo mulasi consideration babangsi ilitum donang ko nona porbang ke kachiputot kachipusit kachisorsa lahai alam anabang ke kiputang atum setame labang ke nalitum chimun thidam ikha ilitum akinang vegji ko kupilo pinyar ni ilitum akang chir ke kupilo ilitum ke article 244A autonomous state autonomous power la sigi pumati Asian countries of President Professor Jian Hong Liu nili apong social media long tamin la pudak lo la pen pupon pemelo ilitum afan Asian countries of President pen Professor Jian Hong Liu ikithan go back to your own Karbi Anglong district and make the people aware about their own rights and justice. What is already there in the Constitution of India? Halaswarona teng benang tum wrong arada tum long chitong chikhandam ra nang tum common platform along wang non pusi ilitum la APHLC ke all pulotang telake all party bhansi laitum hangsi chingki chingwai nangji lapen Asian countries kipu apong kipu do
2013-14 aningkan nili article kitok article sitami labang so article submission dun lo la selection long lo halabang so ta article 244 a autonomous state itung long nang ji pusi nili Asian countries la human rights seminar long ka present dun lo la silabang so article la teng pen pulotang te ilitum kadu kawista all pulotang te ladaki hemicided hangret lakaliden nang ji kado kawistami ladak be it different political parties different social organization kado kamita one platform long wangnot pusi APSLC tadolo KNCA tadolo KCS dolo KLA dolo KSA dolo lapen AGP tum sitama wanglo lason na taxi ASDC punon BJP punon Congress punon APSLC punon let us be in the one platform let us all unitedly come to that one forum for Hills Autonomous State Movement ladak laki seng pen laki seng that pen puthot ahin a social organization a political party tum stami wang pen me senlo labang so forum for Hills Autonomous State Movement puki lagi kaduk kawita ining insamlo pusila pen non forum pen sinon ahin atumi heta ilitum ASDC meeting along chitong dun iglo kedi atumi sitami bang haladak radakar iya kangchir ki kopilo hempre people si APSLC atum a press meet kedo kinang sok kedo igel haladi itu forum for Hills Autonomous State Movement o party itu kamekle mipiklo keong dong utum dak nang kam khidun lo lasi ini labak so press meet kedo inang koklo athe itum chiteklong lo itum kameklem ke mielong na kam khidun phan ke asap so itum ta kopine ko lamklar ke pinangi isi kala hello ake hai James Hanse ake hai Peter Tisu buhedi ini ji curung tu lapen ke curo bek ning kal ben nora tu thegrai la tu thegrai mana thek pi je muni atum ningkan pli cap pen ningkan pli cap so lo ke claim sitame la puson pini la tharpar tok am kewan ke thek amunit ke alang itum phanga sorsa tu nang nilu thek pikti James pen Peter hedi thek pikan pini rad phane convene hedi thek pikan tapela bang solo got lang ke rad phan pe chini dak lo hedi itum forum sing na forum sing lo itum non la swang so forum sing lo hedi forum sing that pen lake forum for Hills Autonomous State Movement puloke komane political asong kali lake ahem preg no ningkani pe tum long lok te hai a committee sa avelo lage nang shera bunang nilu hem preg long lok poke lake la a committee si jut kok po apen ESDC tum ta jut kok po Autonomous State Demand Committee upensi ajir geding che song lo gedi ante ahem preg long lok te ESDC Autonomous State Demand Committee pu ke donang lang akam ku pilo gedo ahem preg long tang lok pi ke di lasi kar biang long ra tum farom long nengkan hini ante apor bidunon hemprek palong lo phike forum phan nang tum cherap du nang nelu apena forum tum ta avelu forum men penke rada tum phan pisung ponpelo la perat rada phan meeting mai ta pha ponpelu kupilo kanang lang ke take hemprek long lokte aku meeting ki bibere ja dorkar be lasi ni tum ke ajir ki dik no isi langdam nang ili pudampo jai ka thar tum phan ke all party his idar conference ponchana APSLC lake non ta thurbomji remde ta thurbomji ayam preglong lok pani te thurbomji lamati lage lasi lake political isya song lage the political isya song tum phan ke hem pregamen perra tum phan jong hele tham sita hedi lake ke chubai komane tu phan pe hai bomlo komane tu phan pe hai bomlo alang tu make thik ji long ye phansi lake bang kam klem lo asi kar biang long ra tu komane election ki thurjia party si hemprek amen penali tu rada long ke bang pulote pinikar biang long ra tum chak nang nilu forum for Hills Autonomous State Movement tum bang chak lo po la pensi tum hemprek long vek po nilita guarantee nang pilo ako yung sa hemprek long ledet pulotang ke nengkai ni phi nili rada long surrender ji bopia posilong ledet ma pulotang te itum hala bang sut ke prek jek pana ka song ye atuwar do lang rada tu lasi pinikar biang long rat panili labang so
press media chatai pe di Karbi Anglong mate tribe rakhaya phan pachini iglo Apela Songbong, General Secretary of APSLC, come forum for his autonomous state movement along alangli General Secretary. Lasi alangli RDCR amithang hem tu nalo. Usumar tum setami tapu jujun bomahut. Ilitum abhan Supreme Court along Vijay Hansaria amit hangamasi ilitum Peter Sir General Secretary abhan phone alangli chikaneklo. Video conference tami alangli tumdolo lapen Vijay Hansaria Supreme Court along tami alangli advocate akit he nai alangli si 6th schedule to the Constitution of India akitab ke alangli sa tami kitok abang pulo chairperson ki aprang kitok Constitution of India long ke Dr. Bhimrao Ambedkar lo lapen 6th schedule kitab sa tami labang so Vijay Hansaria sa tami ili tumaphan itok pilo lasi kopisi Ladak 6th schedule akita balong kito ikma Vijay Hansaria ke akihai Sir Peter Tiso keting ki alam an setame General Secretary pen la Vijay Hansaria Supreme Court along advocate alang litung keting ki alam an setame labang so alam importance pipon lo the 6th schedule kito abang Vijay Hansaria yung si kito abang hulop lo te ili tumakar ke alang litat obviously nang support dun lo kasi litum Chonghong lo na labang so tripartite talk ilitum as soon as possible ilitum Delhi la implementing bodies along kaching kidam jiapan le anutin abang putin kami bori at hapon lo na